Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Абон у хуыцаубон, уый та нысан кӕны эфиры кӕй ис телеалӕвӕрд «Баулӕфӕм иумӕ». Стыр бузныг уын зӕгъын, уӕ улӕфт рӕстӕг махимӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Аивад сабырадӕн, хорз цардӕн стыр ахъазгӕнӕг. Аивады фӕрцы нӕ уӕвынад ӕмткӕй нӕ цард кӕны рӕсугъддӕр, мидисджындӕр, нӕхӕдӕг та бонхуыздӕр. Нӕ абон алӕвӕрды ныхас кӕндзыстӕм ӕвзонг нывгӕнӕг Кокойты Марияйы сфӕлдыстады тыххӕй. Цалынмӕ нӕм уый студимӕ фӕуазӕг уа, уӕдмӕ бакӕсӕм нӕ радон рубрикӕмӕ. Уӕ бон хорз, мӕ дзӕбӕх адӕм! Бузныг уын, абон та кӕй ӕрбатымбыл стут, мӕ та кӕй байхъусдзыстӕм, мӕ та кӕй базондзыстӕм бирӕ цыдӕртӕ. Махӕн нӕ ӕрдз афтӕ арӕзт у, мӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕриддӕр зайы кӕрдӕгӕй бӕласы онг, уыдон нын иууылдӕр афтӕ сты мӕ пайда хӕссынц махӕн. Цыдӕриддӕр микроэлементтӕ зӕххы ис, доны ис, кӕрдӕг ис, бӕлас ис, уыдон иууылдӕр сты мах уӕнгты дӕр. Хуыцау нӕ ахӕм зондджын фӕлдыст скодта, цӕмӕй уыцы кӕрдӕджытӕ иууылдӕр, уыцы бӕлӕстӕ махӕн хӕссой ӕрмӕстдӕр пайда. Мӕ сыл лыстӕггай кусӕм, мӕ сыл куы хъуыды кӕнӕм сагӕй дӕр, кӕрдӕгӕй, донӕй, бӕласӕй. Иууылдӕр нын афтӕ сты, мӕнӕн хӕссынц не уӕнгтӕн пайдадзинад. Фӕлӕ фӕвӕййы афтӕ, ӕмӕ сӕ адӕймаг бӕстон алхатт нӕ фӕзоны. Бӕстон сӕ иууылдӕр кӕронмӕ ахуыргӕндтӕ дӕр нӕ зонынц, абоны онг дӕр сӕ ахуыргӕндтӕ нырма дӕр кусгӕ кӕнынц. Уый тыххӕй мӕ тынг хъӕзныг сты. Мӕ абон азурдзыстӕм мӕн ахӕм бӕласы тыххӕй. Ома черемуха. Черемуха дӕр алкӕмӕн дӕр зындгонд у, алчидӕр ӕй зоны. Кӕд ӕй арӕх ничи федта, афтӕ удгасӕй бӕлас сӕ хуызӕн у, уӕддӕр ӕй хонывты дӕр федтам, йӕ кой дӕр фехъуыстам. Черемуха тынг рӕсугъд бӕлас у, тынг рӕсугъд дидингуытӕ ӕфтауы, тынг рӕсугъд тӕф кӕнынц йӕ дидингуытӕ дӕр. Куы ӕфтауы, афтӕмӕй йӕ сурмӕ куы басайдта, йӕ сурӕй рахизын нал фӕндджени. Мӕ уыйбӕрц дидинӕг ракӕнын байдаа, ме йӕм куы бакӕсай дидинӕг ӕфтыдӕй, уӕд афтӕ зӕгъдзынӕ, хауыл мӕнӕн ныууарыди мит, кӕннод ыл чидӕр ыл бӕмбӕг ныккалдта. Афтӕ рӕсугъд дидинӕг кӕны. Черемуха махмӕ афтӕ тынг бирӕ нӕ зайы, фӕлӕ уӕртӕ уырысты тынг бирӕ зайы. Уырысийӕ бирӕтӕ сӕ хӕдзӕртты рӕзты дӕр зайынц, уый тыххӕй мӕ сажынц, уый тыххӕй мӕ тынг дзӕбӕх бӕлас у. Ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ стонӕн пайда у не уӕнгтӕм мӕджы цыдӕр пайдадзинад райсдзыстӕ, фӕлӕ уӕртӕ рагон ахуыргӕндтӕ кӕсытӕ-иу мӕнӕ ома тибетская медицина. Уым кӕсы дохтыртӕ уыдис мӕ кӕрдӕгӕй хосгӕнджытӕ уыдысты. Уыдон ын тынг аргъ кодтой ацы бӕласӕн. Уый тыххӕй ма уыцы бӕлӕстӕ бирӕ кӕм задысты, уыцы бӕлӕсты бынмӕ-иу арӕх цыдысты уыцы рынчынтӕ, кӕцытӕн-иу сӕ улӕфӕн органтӕ рыстысты. Туберкулезмӕ рак ионг дӕр. Уый тыххӕй ма уыцы бӕласы нымад у куыд бактерицидный, противовирусный, противомикробное дерево. Мӕ уыцы ахуыргӕндтӕ нымайынц афтӕ, что ацы бӕлӕстӕ кӕм зайынц, даже иу бӕласы бын дӕр куы рсбадай, уыцы бӕласы бын дӕр воздух вӕййы обеззараженный. Уыцы ран микроб нӕй, уыцы бӕлас йӕ алыварс микроб нӕ уадзы. Мӕ йӕ быны ӕрдӕг сахат дӕр куы абадай, мӕ сахат дӕр уый дӕр тынг ӕххуыс вӕййы адӕймагӕн. Ме уый тыххӕй уырысты фӕсажынц сӕ хӕдзӕртты раз. Арӕх ацы бӕлас фӕсажын байдауынц горӕты тротуарты дӕр, цӕмӕй уӕлдӕф сыгъдӕг кӕна. Афтӕ ацы бӕласӕй сагъд ис Северный микрорайоны дӕр. Кӕд искӕй йӕ фенын фӕнды ме базонын фӕнды, уӕд куы рафтауа мӕнӕ май июнты, йӕ бон у ме фена, куыд рӕсугъд бӕлас у, куыд рӕсугъд у, йӕ дидинӕг дӕр урс-урсид мӕ куыд дзӕбӕх тӕф кӕны хӕуи. Ацы бӕласӕн йӕ алкӕцы хай дӕр у полезный. Йӕ сыфтӕртӕ дӕр, йӕ цъар дӕр, йӕ дидингуытӕ дӕр. Мӕ уый тыххӕй ацы бӕласӕн мах хъуамӕ Тынг аргъ кӕнӕм, ме тынг хъуамӕ хъахъхъӕнӕм, цӕмӕй йӕ нӕ хъуаджы ма сафӕм, ма йӕ куынӕг кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ бирӕ нӕу махмӕ. Тынг бирӕ витаминтӕй кӕй у хъӕзныг ашы бӕлас, уый тыххӕй нын йӕ мидӕг бирӕ витаминтӕ сӕ, фӕлӕ джис йӕ мидӕг кобальт дӕр, исчы железа дӕр, исчы мед дӕр. Мӕ ныртӕккӕ меды тыххӕй ажурӕм, мед йӕ мидӕг тынг бирӕ и ашы бӕласӕн. Мӕджы мед бирӕ кӕй у, уый тыххӕй нын фидар кӕны, мӕнӕ зӕрдӕйӕ кӕсы сӕйраг ставд тугдазин сӕвӕ, ома аорта, хӕуы стенкатӕ нын тынг фидар кӕны. Мӕ уый стенкатӕ куы фидар кӕны, уӕд, значит, фидар кӕны нӕхъӕн тугдазинты стенкатӕ дӕр. Тугдазинты сӕвы дзӕбӕх. Мӕ нӕ уый хъахъхъӕны уӕд атеросклерозӕй дӕр. Хъахъхъӕны нӕ инфарктӕй дӕр. Мӕ бирӕ алыгъуызон зӕрдӕйы низтӕй, стенокардияйӕ дӕр, ашы низтал кӕмӕн дӕр зындгонд сты, алчидӕр сӕ фехъуыста. Уый тыххӕй мӕ тынг парахат сты ныртӕккӕ ашы рӕстӕгы. Мӕ тынг бирӕ адӕм, хъыгагӕн, фыдӕбон кӕнынц ашы низтӕй. Уый тыххӕй ашы бӕлас метчы бирӕ кӕй, уый ма нын ноджы ӕххуыс кӕны, цӕмӕй мӕнӕ ашы ученый биологтӕ чи сты, уыдон афтӕ журынц, метчы бирӕ кӕй ис, уый тыххӕй нын уымӕн афтӕ, ома нӕ организмы мидӕг нын гуырын кӕны ног клеткатӕ, кӕсы клеткатӕ махӕн пайда сты нӕ организмы алкӕсы органтӕн дӕр. Ноджы ма нын пайда у, цӕмӕй нӕ игӕры рӕзынц сырх кровяные тельца эритроциты, кӕсытӕ сырх кӕнынц туг. Кӕсытӕ махӕн сты тынг пайда нӕ организмӕн. Афтӕ ма нын ноджы ис ахӕм низ анемия, ома малокровие. Мӕджы железа бирӕ кӕй ис ашы черемухайы, уый тыххӕй нын тынг пайда у, кӕмӕндӕриддӕр железа цъус ис йӕ организмы, ома железодефицитная анемия, уымӕн у тынг дзӕбӕх. Уый ма нын тынг дзӕбӕх у, мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм, куыд спарахат ис улӕфӕнты низ, гриппыты, ОРЗ-ты рӕстӕджы. Мӕнӕн сыгъдӕг кӕны нӕ улӕфӕнтӕ, нӕ бронхтӕ, мӕнӕ ӕппӕт ныхъхъуырӕн кӕс у, уым дӕр кӕд исты низтӕ ис, уыдон дӕр нын сыгъдӕг кӕны. Мӕнӕн афтӕ дзӕбӕх пайда у ашы черемуха. Куыд хъуамӕ пайда кӕнӕм? Кӕд мӕнӕ йӕ дидинӕг афон у, уӕд ын хицӕнӕй тонӕм йӕ дидингуытӕ дӕр, хицӕнӕй йын тонӕм йӕ сыфтӕртӕ дӕр. Мӕ йын стӕй фӕззӕгы та пайда кӕнӕм йӕ цъарӕй. Уыдон дӕр афтӕ стигъӕм йӕ цъар, цӕмӕй йын йӕхицӕн ма разиан кӕнӕм. Фӕлӕ джы гыццыл гыццыл кусоктӕ растигъджыстӕм алырдыгӕй дӕр, цӕмӕй ма шарм йӕхӕдӕг баввахс ӕмӕ фӕстӕмӕ сыхгӕна ӕмӕ байгас уа. Черемуха тынг дзӕбӕх у сылгоймӕгтӕн дӕр. Уым гӕнӕн ис йӕ маткайы дӕр цыдӕртӕ уа, яичниктӕ дӕр сӕхирдыгон воспаленный уой. Мӕ уымӕн дӕр у тынг дзӕбӕх. Тынг дзӕбӕх у климаксы рӕстӕджы дӕр мӕ климаксы размӕ дӕр. Уый тыххӕй дзӕбӕх у мӕнӕн климаксы рӕстӕджы сылгоймӕгтӕ арӕх фӕхъаст кӕнын байдайынц, нӕ фынӕй кӕнын. Арӕх сӕ вӕййын байдайын неврозтӕ, тынг тыхсын байдайын сӕ уыцы нервты низтӕй. Мӕнӕн ӕппӕт уыдӕттӕн баххуыс кӕндзӕнис черемуха. Черемуха ма нын уый йӕ ноджы сыгъдӕг кӕны нӕ сосудтӕ, мӕнӕ афтӕ кӕй фӕхонынц ӕвзӕр холестерин, плохой холестерин. Мӕнӕн нӕ сосудтӕ, нӕ тугдазинтӕ куы сыгъдӕг кӕны уыцы ӕвзӕр холестеринӕй, уӕд махӕн нӕ память дӕр тынг дзӕбӕх у, уӕд нӕ сӕры магъзы цы туг зилы, уый дӕр нын у тынг дзӕбӕх. Мӕнӕ хи хотчыстӕм дзӕбӕх. Кӕсы сӕры магъзы туг дзӕбӕх куы зила, мӕнӕн ӕппӕт нӕ тугы дазинты тугы зылд дзӕбӕх куы уа, уӕд нын уый исы нӕ сӕры рыстытӕ дӕр, ныллӕг нын кӕны нӕ давлениетӕ дӕр, ӕййас хорздзинӕдтӕ нын аразы черемуха. Нӕлгоймӕгтӕн дӕр у афтӕ тынг дзӕбӕх ӕххуыс. Уыдонӕн дӕр тынг дзӕбӕх исы воспалительный процесстӕ, мисынзӕгты, уӕргты. Мӕнӕ аденоматӕ мӕ уыцы аденомайы рӕстӕджы арӕх ӕхсӕв дӕр сыстын байдайынц. Сӕхи хъуыдыимӕ фенӕхуыссӕг вӕййын байдайынц. Мӕ фӕхъаст кӕнын афтӕ уымӕн нӕ фынӕй кӕнын, нӕ фынӕй кӕнын. Мӕ кӕй нӕ фынӕй кӕнын, мӕ сӕры магъз кӕй нӕ улӕфы, уый тыххӕй арӕх адӕймаг свӕййы байдау раздражительный, сӕуылдӕр тынг йӕ нервтӕ сабыр нӕ вӕййын байдауынц. Мӕ усы дӕр та адӕймаг нӕ хатын байдауст, иуылдӕр хӕуырдыгӕй ссӕуынц. Кӕй нӕ фынӕй кӕнӕм хӕуырдыгӕй. Мӕнӕн усы фынӕй дӕр сраст кӕндженис черемухайы дидингуытӕ. Дидингуытӕ нӕ бон у ӕртонӕм уалдзӕгы ӕмӕ сӕ бахус кӕнӕм зымӕгмӕ. Нӕ бон у йӕ сыфтӕ дӕр ын ӕртонӕм ӕмӕ сӕ бахус кӕнӕм зымӕгмӕ. Афтӕ йӕ цъар дӕр. Мӕнӕн зымӕгон запас дӕр уыдженис, мӕнӕн шалынмӕ дӕр иттӕг йафон уайы, уӕдмӕ таджы нуазджыстӕм куыд чайтӕ, афтӕ. Йӕ донӕй нӕ бон у мӕджыныхсӕм нӕ шӕстытӕ дӕр сыдӕр воспалительный процесстӕ нын куы арӕх шӕстытӕ андӕзынц чъизийӕ, уӕдчы нӕ бон у нӕ шӕстытӕ ныхсӕм ӕусы донӕй. Ноджыдӕр журын шӕскомыл дӕр арӕх вӕййынц угревая сыпь. Шӕском фехӕлын байдауы, мӕ йыл иу прыщик куы рауайын байдауӕд, йӕ алыварс сбирӕ вӕййынц иннӕтӕ дӕр. Уый тыххӕй мӕ ныппырх вӕййын байдау шӕскомыл. Мӕ нӕ бон у мӕ йын йӕ донӕй дӕр ныссӕрфӕм. Мах нӕ шӕском, нӕ бон у мӕджы саразӕм настойка дӕр арахъхъыл, мӕджы усы настойкӕйӕ нӕ шӕском куы ныхсӕм дзӕбӕхы, уӕдчы нӕ шӕском ныссӕрфӕм, мӕнӕ нодженис дзӕбӕх. Ноджы дзӕбӕх кӕны состав крови. Уый та шы у тугы мидӕг бирӕ микроэлементтӕ ис, цинк дӕр, железо дӕр, фтор дӕр, марганец дӕр, тынг бирӕ шыдӕртӕ мӕнӕн уыдонӕй иу дӕр тугы мидӕг куы фӕкъаддӕр вӕййы мӕ куы фӕсудын байдауы, уӕдчы алкӕсы дӕр йӕхи хуызон сбой дӕттын байдауы организмы. Уый тыххӕй мӕ уыдон иуылдӕр куы кӕсы органы хъӕуынц, куы кӕсы органы, мӕнӕн куы фӕсух вӕййын байдауынц, уӕд мах нӕхи взӕр фӕхтхатын байдауӕм. Например, инсулин нын къаддӕр куы вӕййын байдауы, нӕ поджелудочный железа инсулин цъус куы выделять кӕнын байдауы, уӕд нӕ сахар тугы мидӕг фӕфылдӕр вӕййы, мӕ нӕхи взӕр фӕхатын байдауӕм. Уый тыххӕй нӕм афтӕ алкӕсы микроэлемент дӕр тугы куы йӕ нормӕйӕ къаддӕр куы вӕййы, кӕннод куы фӕфылдӕр вӕййы, уӕдчы нӕхи взӕр хатын байдауӕм. Уый тыххӕй нын хӕусы микроэлементтӕ дӕр уравнивает, мӕнӕн сӕ норматыл дары черемухайы дидингуытӕ. Уышы свойствотӕ сты йӕ сыфтӕртӕн дӕр. Кӕмдӕриддӕр дзы чидӕриддӕр зоны, ӕртонӕдджы, бахусджы кӕнӕд, мӕ сӕ пайда кӕнӕд нӕнизуӕнгтимӕ. Ӕрмӕст чидӕриддӕр ӕртонӕм, йӕ сыфтӕртӕ уыджысты, йӕ дидингуытӕ уыджысты, ӕви шы уыджысты, уыдон бахус кӕнджыстӕм алы хатт дӕр аууоны. Тынг дзӕбӕх кӕм проветриваться кӕнат, хур сӕм кӕм нӕ баирвӕза, мӕ сӕ тӕвдран ма бахус кӕнӕм. Шӕмӕй шы бахус кӕнӕм, уыдон нын не уӕнгтӕн уый пайда, мӕ нын баххуыс кӕнуй. Мӕ уын мӕ шӕст зӕгъы, мӕ мӕ зӕрдӕ уарзы, шӕмӕй уат иуылдӕр нӕниз, нӕмаст, уӕ хъӕбултимӕ дӕр, уӕ хиӕдтимӕ дӕр, мӕ мын алы хатт дӕр нӕниз уӕнгтимӕ тырнат мӕ шӕуат, мӕй байхъусат. Мӕ мын дзӕбӕхӕй фӕсӕрут. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд уын баныфс ӕвӕрдтам, афтӕмӕй нӕм абон студимӕ фӕуазӕг ӕвзонг нывгӕнӕг Кокойты Мария. Мария, алы боныгас нӕм цу. Уӕ бон хорз. Мӕнӕ ӕрбабон, де рвылбонон архайд, дӕ боны фӕткӕвӕрд, кӕд гӕнӕн ис уӕд лӕмбынӕгдӕр. Мӕ алы бон дӕр ӕнӕмӕнгӕй райдауы мӕ хӕдзармӕ мӕ бинонтӕй. Уый фӕстӕ мӕ ахуыргӕнӕджы архайд лицейы. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр архайын, цӕмӕй сфӕлдыстадон куыстӕн, аивадӕн дӕр рахицӕн кӕнон рӕстӕг. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, нывгӕнӕгӕн йӕ миддуне бынтон ӕндӕр ахорӕнтӕй нывӕзт у. Зӕгъгӕ, алы нывгӕнӕг дӕр у ӕнӕфыст чиныг, ӕмӕ уӕд Мария, дӕуӕн та дӕ чиныг куыд хуыйны? Кӕд сӕрд схонӕн ис чиныг, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймагӕн дӕр уӕд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕрхуызон, ӕндӕр номимӕ. Мӕнӕн кӕд нывгӕнӕгӕн чи зоны цъус йӕ цӕстӕнгас ӕндӕрхуызон у, уымӕ гӕсгӕ иннӕ чингуытӕй дӕр гӕнӕнимӕ чысыл хицӕн кӕна. Бӕргӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй мӕ сӕрды чиныг рцӕуа аккаг ӕмвӕзадыл фыст ӕмӕ аивадимӕ баст уа, хъомыладимӕ баст уа. Уый бамбӕрстам, фӕлӕ уӕддӕр ӕй куыд схонис? Нормально хъуыды кодтай? Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн зӕгъӕн ис, чиныг йӕ кӕронмӕ ввахсдӕр куы уа, уӕд. Гъемӕ дӕ Хуыцау дзӕбӕхӕй бахӕццӕ кӕнӕд дӕ царды уыцы кармӕ, цӕмӕй аккаг чиныг ныффыссай дӕ цардыл, де сфӕлдыстадыл. Бузныг. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, канд зӕххы къори нӕ, фӕлӕ нӕ чысыл Ирыстон дӕр хъӕздыг у нывгӕнджытӕй. Ӕмӕ уӕд дӕуӕн сӕрмагондӕй дӕхицӕн кад ӕмӕ цыты аккаг чи у нывгӕнджытӕй? Тынг раст у, Ирыстон алы хатт дӕр уыдис хъӕзныг курдиатджын нывгӕнджытӕй дӕр ӕмӕ иннӕ аивады архайджытӕй дӕр. Ныры онг дӕр тынг хъӕзныг у, бузныг Хуыцауӕн. Ӕмӕ мӕнӕн бирӕ цӕвиттон цӕвиттонӕн чи кӕй ӕрхӕссон, ахӕмтӕ тынг бирӕ ис. Мӕхи сфӕлдыстадон мыл бандӕвта Тугъанты Махарбеджы архайд, йе сфӕлдыстад. Уымӕй уӕлдай ма мӕ бон у рахицӕн кӕнон Гасситы Хсары, мӕхи ахуыргӕнджытӕ Кӕсойты Лавренти, Есенты Хсар, Шалва Бедойты, Чилӕхсаты Магрез. Уыдон сты ирон аивады авангард ӕмӕ иттӕг хорз цӕвиттонӕн бӕззынц алы фӕлтӕрӕн дӕр. Мария, аивӕдты лицей куы ракодтай, ӕмӕ нын цы дын радта аивӕдты лицей? Уый дӕ уымӕн фӕрсын, ӕмӕ лицей нӕ, фӕлӕ ӕндӕр скъолайы куы ахуыр кодтаис, уӕддӕр нывгӕнӕг суыдаис, уӕд цы професси равзӕрстаис, уый тыххӕй дӕ фӕрсын уымӕй. Уый тынг зын зӕгъӕн у. Ныв кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццылӕй фӕстӕмӕ тынг уарзтон. Мӕ ныййарджытӕ дӕр мӕ никуы бакъуылымпы кодтой, разӕнгард мӕ кодтой, фӕлӕ стыр хайад, стыр ахъаз мын бакодта Кӕсойты Лаврентий Павлович. Дзӕнӕты бадӕт. Йӕ лӕггӕдтӕ ӕз уымӕн фыст никуы фӕдӕн. Ӕрмӕстдӕр кӕд исты ӕнтыстытӕ мын уа, уӕд йӕ зӕрдӕ чи зоны барухс у. Уый тыххӕй мӕ ныв кӕнынмӕ дӕр мӕ разӕнгард кодта ӕмӕ сӕрды тынг бирӕ хъомыладон фарстыты мын уый мӕ ахуыргӕнӕг уыд. Мария, ды дӕ бинойнаг, ӕртӕ хъӕбулы мад. Дӕхӕдӕг дӕр дӕ ныййарджытӕн хъӕбул. Хъомыл кӕныс ӕртӕ сыгъзӕрины хуызӕн сабийы нӕ Ирыстонӕн. Ӕмӕ уыцы хъомыладон фарсты цӕуыл ӕнцой кӕныс? Чи дын у цӕвиттойнаг уыцы фарсты? Цӕмӕ гӕсгӕ кӕнӕ кӕмӕ гӕсгӕ? Чи зоны, ахъуыды кӕныс, мӕнӕ уый хорз мад уыди, кӕнӕ у, кӕнӕ мӕнӕ уый йӕ сывӕллӕтты хорз схъомыл кодта, ӕмӕ ӕз дӕр хъуамӕ уымӕ гӕсгӕ архайон, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ размӕ цӕуой. Раст у, уыцы фарстатӕ ӕвӕццӕгӕн алы ныййарӕджы дӕр ӕндавынц, ӕмӕ сыл алы ныййарӕг дӕр лӕмбынӕг ӕрхъуыды кӕнын байдауы. Мӕнӕн цӕвиттон сты мӕхи ныййарджытӕ фыццаг, уый фӕстӕ мӕ ахуыргӕнджытӕй кӕй ранымадтон, уыдонӕй бирӕ. Ӕмӕ ма сӕ мӕ бон у тынг рог зӕрдӕимӕ, ӕхцон зӕрдӕимӕ бафтауон Саулохты Тамара Николаевнӕйы. Уый кӕд йӕхӕдӕг ныййарӕг нӕу, уӕддӕр у иттӕг хорз хъомылгӕнӕг. Нӕхъӕн фӕлтӕр Аполлон, клуб Аполлоны хуызы уый махӕн радта фидар сырды бындуртӕ. Ӕмӕ мӕхи куы бафӕрсын хъомыладон фарстыты, уӕд мӕхи арӕх мӕхицӕн цӕвиттон арӕх ӕрхӕссын Тамара Николайы чызгы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй Аполлоны кой скодтай ӕмӕ уымӕй уый йӕхи ном дӕр сӕнусон кодта. Ой, нӕмӕнгӕй. Уым Цӕргӕйӕ баззад Аполлоны минӕвӕрттӕ алкӕй зӕрдӕйы дӕр. Алкӕй зӕрдӕйы дӕр. Ӕмӕ ма ӕрмӕст Аполлон нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн фӕлтӕртӕ дӕр ахуыргӕнӕгӕй бирӕ фӕкуыста ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Бирӕтӕм ныртӕккӕ ахӕм хъуыды ис, ӕз афарстон мӕнӕ алӕвӕрдмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд уӕлдайдӕр та рӕзгӕ фӕлтӕрӕй. Ӕмӕ кӕд ныв кӕнын саби бирӕ фӕуарзы хуызджын ахорӕнтӕ райсы кӕнӕ ӕмӕ фӕныв кӕны хур, стъалытӕ, сыгъдӕг арв, дидинджытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕддӕр ахъуыды кӕнынц, ӕмӕ дзы кӕцыдӕртӕ загътой, мадам, нывгӕнӕг стӕй бирӕ хца кусы. Уымӕ мӕ нывтӕ мын куы ничи лхӕна суинаг рӕстӕджыты, уӕд цӕмӕй цӕрдзынӕн? Ӕмӕ ды ныртӕккӕ кусыс студийы рӕзгӕ фӕлтӕримӕ, ӕмӕ уӕд уыдонӕн та сӕ хъуыды куыд у? Дӕхимӕ гӕсгӕ, дӕхи сӕрмагонд хъуыды. Аивад йӕхӕдӕг тынг стыр хъомыладон хӕстӕ ххӕст кӕны. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, ӕз сын сӕйрагӕйдӕр мӕ ахуыргӕнинӕгтӕн дзурын иу: кусын ахуыр кӕнут уӕхи, кусынхъом ут, ӕмӕ уӕд уӕ материалон фарстытӕ кӕддӕриддӕр уӕхӕдӕг уӕ бон суыдзӕн аскъуыддзаг кӕнын. Аивад уа ӕви сырдындӕр фадыг равзарой, уымӕй нӕу, ӕрмӕстдӕр у кусынхъом ӕмӕ куыст уарзын. Стӕй малцы, ӕвӕццӕгӕн, ӕхца аразгӕ дӕр нӕу. Нӕмӕнгӕй. Уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ кӕд фарст афтӕ слӕууыд, уӕд мӕ жуапп у кусын уарзын. Аивадмӕ дӕр иттӕг хорз хауы ацы хъуыды. Мария, рӕзгӕ фӕлтӕры кой скодтам ӕмӕ мӕнӕ ды, зӕгъӕм, мӕнӕ дӕм ныртӕккӕ кӕсынц ахӕм ӕрыгон чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ, чи зоны, ахъуыды кӕной, цӕй ӕз дӕр нывгӕнӕг суон фидӕны. Ӕмӕ дӕ цы бафӕндид, цӕмӕй сын зӕгъай, мӕнӕ се сфӕлдыстадон архайды, мӕнӕ афтӕ макуы бакӕнут, мӕнӕ-иу афтӕ фыссут уӕ нывтӕ, мӕнӕ-иу афтӕ ацы фӕдыздӕхты архайут. Аивад ахӕм карз фӕтк нӕй. Уымӕн ӕй уарзын. Ахӕм карз арӕнтӕ дӕр джы нӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зӕгъин, афтӕ макуы бакӕнут. Ӕрмӕстдӕр зӕгъин, уый размӕ раздӕр куыд фӕнысан кодтон, кусын уарзут, зивӕг нӕ хъӕуы ӕмӕ тӕрсын дӕр рӕдийынӕй нӕ хъӕуы. Ӕндӕр карз фӕтктӕ нӕм нӕй. Ахуыр кӕнын, кусын уарзын ӕмӕ размӕ тырнын алыхатт дӕр. Мария, дӕн дӕхицӕн дӕ нывтӕ сты тынг мидисджын, цӕсты ахадынц, бирӕ кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ цӕуынц, ӕз ӕй зонын бӕлвырдӕй. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ афтӕ вӕййы, зӕгъӕм, кӕцыдӕр нывгӕнӕджы кӕнӕ нывгӕнджыты равдыст. Ӕмӕ дзы бирӕ нывтӕ и, фӕлӕ кӕцыдӕр нывы раз равдыстмӕ бацӕуӕг ӕрлӕууы, фӕлӕууы уыцы ран, аныгъуылы гасӕй дӕр уыцы алӕмӕтон дунейы, хуызджын дунейы. Ӕмӕ кӕд кӕцыдӕр ӕндӕр нывтӕ цӕсты ахады ныв кӕныны аивады принциптӕм гӕсгӕ иттӕг хорз ӕххӕстгонд у, тынг хорз фыст у, уӕддӕр ӕм уадиссаг нӕ кӕсынц. Аивадӕн чи табу кӕны, ахӕмтӕ. Уый та, уый та нын куыд бамбарын кӕндзынӕ? Мӕ бон ӕй кӕронмӕ бамбарын кӕнын не суыдзӕн, фӕлӕ мӕ бон зӕгъын у гыццыл цӕвиттон ӕрхӕссын. Уый дӕр нырма скъолайы ахуыр кодтон, афтӕмӕй мӕ ахуыргӕнӕгӕн мӕхӕдӕг дзырдтон, цыдӕр ныв кодтам, афтӕмӕй мын куыд мӕм касти, афтӕмӕй алцыппӕт дӕр раст сарӕзтон. Ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн хъыгзӕрдӕйӕ дзурын зӕгъын, алцыдӕр дзы раст сарӕзтон, фӕлӕ мын йӕ хуызӕн нӕ рауади. Мӕ мын уӕд Лаврентий Павлович ахӕм ныхас загъта, мӕ абоны онг дӕр мӕ зӕрдыл и: алцыдӕр, дам, раст саразын фаг нӕу аивады мидӕг. Мӕ аивад тынг бирӕ сусӕгдзинӕдтӕй йедзаг у. Алцӕмӕн дзы дзуапп нӕ бон не суыдзӕн логикон ӕгъдауӕй зӕгъӕм. Зӕрдӕйы нӕзонгӕ къуымтӕм бавналы ӕмӕ сӕ адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр нӕ бамбары, уый та куыд кусы, уый та цӕмӕн афтӕ рауад. Фӕлӕ ам дӕр карз фӕтктӕ нӕй. Хорз зарджытӕ бирӕ и, хорз уацмыстӕ бирӕ и, фӕлӕ сӕ иуыл нӕ бон аивады схонын нӕу. Уӕддӕр дзы кӕцыдӕр нӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцӕуы. Ой. Куыд нывгӕнӕг, афтӕ хуызтӕй дӕхи зӕрдӕмӕ ӕппӕты тынгдӕр кӕцы цӕуы? Рахицӕн кӕнын мӕ бон нӕу. Уӕддӕр. Уый тыххӕй мӕ тынг уарзын ӕз ӕрдзӕн йӕ хуызтӕ иууылдӕр. Уазал гамма фылдӕр вӕччыгӕн. Уазал гамма. Нывгӕнӕг йӕ архайды у сӕрибар Мария. Дӕхӕдӕг дӕр ныв кӕныс, фӕлӕ куыд бинойнаг, бинонты хицау, хъӕбулты мад, афтӕ дын уыйас рӕстӕджытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй, фӕлӕ уӕддӕр кӕм ма рацагурыс уыцы рӕстӕг, цӕмӕй мӕнӕ дӕхи сфӕлдыстады аныгъуылай? Бӕргӕ, фылдӕр рӕстӕгмӕ бӕллын ӕмӕ архайын мӕ уавӕр мын куыд амона, афтӕ. Фӕлӕ адӕймаджы куы фӕнда аразын, уӕд ын ссарджын рӕстӕг дӕр. Афтӕ мӕм кӕсы. Ахуыр кодтай скъолайы, ахуыр кодтай уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ скъолайы дӕр ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны дӕр студентӕн уый гӕнӕн нӕй, ӕмӕ цыдӕр худӕджы хабар йӕ зӕрдыл ма рбалӕууа. Ӕмӕ уӕд Кокойты Мария арӕх цы ӕрымысы, цӕмӕй йӕ мидбыл бахуда? Ой, бирӕ худӕг хабӕрттӕ джы уыдис, мӕ иуыл уарзонтӕй уарзондӕр джы у Бедойты Шалвайы тыххӕй чысыл нӕ бонӕй схонӕм афоризм. Иудазыг дӕр-иу нын дзырдта йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн: аивад хъуамӕ уарзат, цӕхӕраджын куыд уарзут, афтӕ. Мӕ мӕ зӕрдыл абоны онг дӕр дарын. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ кӕддӕр ахъуыды кӕныс, мӕн афтӕ иунӕгӕй куы аззайыс дӕ мидхъуыдыты. Ӕз хъуамӕ ныв кӕнон ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ахӕм нывтӕ хъуамӕ фыссон. Мӕнӕ уый ӕппындӕр никуы сныв кӕндзынӕн. Ахӕм дын цы у, кӕнӕ чи у? Раст зӕгъгӕйӕ, афтӕ арф никуы ӕрхъуыды кодтон, уый тыххӕй мӕ ӕнцондӕр мын у зӕгъын, цы уарзын ныв кӕнын ӕмӕ кӕддӕриддӕр цы ныв кӕнын, уый. Адӕймаг сӕрды йӕхӕдӕг сӕрды фӕзындтӕ, сӕрды уавӕрты алыхуызон хабӕрттӕ сӕрдимӕ баст, фӕлӕ сӕ сӕйрагдӕр у адӕймаг йӕхӕдӕг, адӕймаг ӕмӕ йӕ миддуне. Мария, кӕд бынтон ӕрыгон чызг дӕ, нывгӕнӕг, уӕддӕр ноджыдӕр ма банысан кӕндзынӕн дӕ мад, бинойнаг, дӕ ныййарджытӕн уарзон хъӕбул, ӕмӕ мӕм ахӕм фарст сывзӕрд: мӕнӕ ныртӕккӕ сылгоймагӕн ӕппӕты сӕйрагдӕр миниуӕг цы у? Мадджыгӕн ногӕй ницы зӕгъджынӕн. Сылгоймаг у хӕдзары артдзӕст, бинонты фидар ӕмӕ сабырдзинады ахъазгӕнӕг. Ӕмӕ мыггагмӕ уый уыди сӕрмагонд сылгоймагӕн йӕ архайды мидӕг. Бинонтӕ. Бинонтӕ. Цӕмӕй бинонты фарн размӕ цӕуа. Фарн, бӕркад, сабырдзинад, уарзондзинад. Мария, нывгӕнӕг дӕ, фӕлӕ йӕ ӕз бӕлвырдӕй зонын, чиныг кӕсын дӕр бирӕ кӕй уарзыс. Ӕмӕ кӕд кӕцыдӕр чиныг бакастӕ иу хатт уа, дыууӕ хатт уа, уӕддӕр дӕ кӕцы чиныгӕй зӕгъис, уӕддӕр нӕ дзы фӕлмӕцын, уӕддӕр та мӕ къухмӕ хъуамӕ райсон ӕмӕ мын рӕстӕг куы уа, уӕд ӕм хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй ӕркӕсон, кӕнӕ та йӕ сӕрӕй кӕронмӕ бакӕсон. Хаджиты Таймуразы сфӕлдыстад мын тынг бандӕвта мӕныл, ӕмӕ абоны онг дӕр йӕ чиныгмӕ ӕз раздӕхын, йе мдзӕвгӕтӕ йын ахуыр кӕнын. Тынг хорз. Ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндтӕ ныридӕгӕн. Абоны бон ӕппӕт ахсджиагдӕр гас дуне у сабырад. Махӕй хуыздӕр ын йӕ аргъ ничи зоны, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ алы хӕдзарӕн дӕр, алы бӕстӕйӕн дӕр зӕгъы сабырдзинад, уарзондзинад, фарн. Гъемӕ, Мария куыд загъта, афтӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, уе ппӕты хӕдзӕртты дӕр фарн ныббиноныг уӕд, ирон нӕртон фарн. Дӕуӕн та, Мария, стыр бузныг рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй. Арфӕгонд ут. Нӕ лӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Рӕстӕджы цыд нӕ цадӕггай ӕркодта ивгъуыд ӕнусы цыппорӕм азтӕм. Хуссар Ирыстоны ӕрцӕугӕ цауты тыххӕй хатдзӕгтӕ аразы историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт. 1942 азы немыцаг ӕфсад ӕрбаввахс ис Цӕгат Кавказмӕ, ӕгӕрыстӕмӕй Зӕджыхъӕмӕ йӕхимӕ. Уый стыр ныфстӕ бавӕрдта немыцаг командӕгӕнджытӕм мӕ бӕрстуыцъедмӕ Хуссар Ирыстоны бирӕ диверсион къордтӕ. Агенттӕ кӕдон фыдракӕнд кодтой куыд Хуссар Ирыстон, афтӕ ӕввахс территоритӕ, Гуырдзыстоны территоритӕ дӕр. Куыд зӕгъӕн, сӕ ныхмӕ куыстой, сӕ ныхмӕ архайдтой, чиуджы йӕхи барвӕндонӕй ӕрбастимӕ загъта немыцӕгтӕ кӕй свербовка кодтой ӕмӕ йӕхи радта советон органтӕм. Кӕд Зӕджыхъӕм ӕрбаввахс ис немыцаг ӕфсад, уый нысан кодта ӕмӕ адӕм сӕ тых фесӕфтой, сӕ хъару фесӕфтой, сӕ ныфс фесӕфтой, архайдтой алыхуымӕсӕй дӕр. Мӕнӕ ӕфсгуытӕ чи уыдысты, уым сарӕзтой позицитӕ, мӕхӕдмӕ кастысты знагмӕ. Уый рӕстӕджы эвакуацигонд ӕрцыдис Зӕджыхъӕуы бирӕ куыстуӕттӕ, Цхинвалмӕ ӕрцыдис театр, Цхинвалмӕ ӕрцыдис газеты редакци, Цхинвалмӕ ӕрцыдис университет, Цӕгат Ирыстоны университеты коллектив. Ӕмӕ архайдтой мӕ куыстуат Цхинвалы. Бирӕ адӕм чи уыдис, ӕгӕрыстӕм уӕджы Уырысы дӕр бирӕ ссыдис. Афтӕ зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ мӕнӕ ӕмхатт кӕй хонынц театр Горький номыл ӕмхатт, уыдон дӕр цардист ӕрцыдысты, ма мӕ кодтой Цхинвалы. Ӕвдыстой спектакльтӕ, мах артисттимӕ иумӕ куыстой. Зӕгъын хъӕуы, мӕнӕ зынгӕ уырыссаг автор Антон Павлович Чехов чи уыдис, уымӕн дӕр йӕ ус ӕрцыдис, мам Цхинвалы иу рӕстӕджы иу рӕстӕг фӕкуыста ӕмӕ сӕргӕ дӕр фӕкодта ам. Зӕгъын ма хъӕуы дӕр мӕ уыйас фыццаг хатт чызджытӕ мӕ лӕппутӕ байдыдтой ахуыр кӕнын хицӕнӕй. Уӕдмӕ ахуыр кодтой ӕмӕ йын фӕзындысты скъолатӕ, уыди лӕппуты скъола ӕмӕ чызджыты скъола. Ӕвӕццӕгдӕр стыр тас уыдис, уый тыххӕй мӕ немыц гӕр баввахс сты, мӕнӕ бынтон хӕхтӕм дӕр схызтысты, Эльбрустӕ къухмӕ райстой. Мӕ тас уыдис, уымӕ ӕрбабырсысты Хуссар Ирыстонмӕ дӕр. Ну, ӕппӕт хъомыс архайдтой, сӕхи цӕттӕ кодтой, чызгӕй лӕппуйӕ, лӕппутӕ ма чи баззадис, сылгоймӕгтӕм дӕр радтой хӕцӕнгарз, уыдон дӕр сӕхи ӕфсӕддон архайд ахуыр кодтой. Ӕмӕ хъӕу зӕгъынмӕ 1942 азы ноябры Хуссар Ирыстонмӕ Цхинвалмӕ фыццаг хатт ӕрбатахтис немыцаг самолет. Зӕгъын хъӕстаг знаггад ничи ӕрбакодта, дыууӕ хатты ӕрзылди горӕты сӕрты ӕмӕ Згъудеры ӕрӕппӕрста дыууӕ бомбӕйы. Чи афтӕ дзуры бомбӕтӕ уыдысты, чи афтӕ дзуры афтид боцкъатӕ уыдысты, сӕм адӕмӕн фӕтӕрсын кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр иу равзарын кодта адӕмӕн стыр тасдзинадмӕ, адӕм бамбӕрстой, хӕст кӕмдӕр дард нӕ, фӕлӕ мӕнӕ бынтон ӕввахс у. Ну, табу Хуыцауӕн, Советон Цӕд тыхмӕ хъомыс ӕртымбыл кодта ӕмӕ немыцаг таппӕрста нымӕ Цӕгат Кавказӕй, стӕй дарддӕр Кавказӕй иумиагӕй. Уый ма хъӕуы зӕгъын, ӕмӕ Цхинвал фӕстейӕ нӕ лӕууыдис ацы ӕфсӕддон хъуыддӕгты, кӕд фронтмӕ дард уыд, уӕддӕр йӕ сӕрджытӕ алчидӕр архайдтой, мах ма загътам, кӕй тымбыл кодтой пысул, заумӕ, дарӕс, уӕлӕдарӕс, жабыр, цъындайӕ, мидӕггаг заумӕттӕ, мидӕггаг дарӕн заумӕттӕ, хсайы фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ ма бынӕттон организацитӕ ӕркуыстой ӕмӕ уӕлахиз нӕ тагъддӕр нӕ къухы бафта. Цхинвалы хъӕд кусӕн комбинат арӕзта хъӕдырмӕгӕй хӕсӕнгарзы хӕйттӕ, мӕнӕ прикладтӕ кӕй хонӕм бонча, уый тыххӕй ӕмӕ тӕрс хъӕдӕй хорз цыдысты уыдон. Афтӕ ма типографы дӕр мыхуыр кодтой листовкӕтӕ, ӕфсӕддон гӕххӕттытӕ. Афтӕ ма Цънелисы стъалкъуыдис, уымӕй ирохастой ӕмӕ пайда кодтой медицинон фадгуытӕ, ӕрвыстой фронтмӕ, госпиталтӕм. Мӕм афтӕ хъемултӕй та ссардтой гипс, идӕр ӕрвыстой, ӕрысмӕ сӕм адӕмӕн гипс саразой, кӕмӕн джи къух асасти, кӕмӕн къах, мӕ джи пайда кодтой уымӕй. Бадхъомысӕй уӕлахиздзинады тыххӕй тох кодтой, архайдтой Цхинвалы, Хуссар Ирыстоны сӕрджытӕфтимӕ. Ӕмӕ уый скъуыддаг дӕр уӕлахиздзинад дӕр сӕ къухы бафтыдис. 1945 аз сӕмбӕлдысты стыр зӕрдӕ, стыр шинимӕ, кӕд ма бирӕ ӕфхӕрд хъуыддӕгтӕ ссыдис, бирӕ адӕм фӕхъуыдис Хуссар Ирыстонӕй, июлы ма ссыдис дыууын адӕймагӕй фылдӕр фронтмӕ, уыдонӕй бирӕ адӕм фӕсагъдис, бирӕтӕ ссыдысты сӕфтӕй. Мӕджы сымах куыд зонут, афтӕ аст адӕймаг хорзӕхджын ссыдысты хъайтары кады медалӕй, ома Герой Советского Союза. Мӕджы фондз мин мӕрдӕгӕй та райстой хорзӕхтӕ, майдантӕ мӕ ӕндӕр ӕндӕр хорзӕхтӕ. Афтӕмӕй фӕцис ацы рӕстӕг, стыр Фыдӕбӕсты хӕсты рӕстӕг, кӕсы, куыд ӕмбӕлди, афтӕ арвыстой Хуссар Ирыстоны куы арвыстой хӕстмӕ лӕппутӕ дӕр, уый сӕрджытӕ ӕмӕ бынӕттон сӕрджытӕ дӕр, кӕд уын баххуыс кодтой, семӕ уӕлахиздзинад тагъддӕр дӕр ссӕуа дунемӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ абон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ аци азӕй уӕ фидӕн. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.